atsika io ikorana raha mandalo amin'ny fotoagna zio. Ny raha mandalo tagnatin'ny folo tsao tampon-taogno zay fa maro ny nambara teto, maro ny naboaka teto, fa raha io tsy voly miampy ary mbola miampy. Tsendrike jusqu'ambiagna afaran'izy ty fa tsika zio agnatin'le fomba fivolagna hoe Madagasikara nanjary la famille miampy na la famille magnampy fa mbola tsy afaka. Za ikoragna tsendriky amy zandry lako CT Saidy. Oh zandry CT tsy haiko anao io CT zay boka maro raha ndesiny CT io zandry Saidy. Ke tsy haiko anao io conseiller technique 12 heures, tsy haiko anao io contrôle technique, fa anao nampitokiky zany any nivolagna hoe président Rajoelina napiditra anao Mahamay. Fagnontaniagna apetrako aminao zandry la Saidy. Raha nivolagninao tsy haiko na azonao onogno na tsy azonao onogno hoe anao nandeha tario anao nivolagna raha tsy vitany ndraiky raha tsy nataony. Ke izy koa ma izy nivolagna hoe ho tondreko CT nao izy contrôle technique tsy conseiller technique. Nagnino koa nanamaly za président za tsy mila sezy fa raha aminay agny amboara. Donc azafady aminao zandry Saidy, anareo samby foagna na présidentanao Rajojo na anao Saidy Bi Mahamay. Nareo samby nidirany Mahamay. Izy kely antsy anao nampidiriny Mahamay. Kenao zandriko hanigny koa mahampy mba aza mangoaigny. Anao zao nampidirany Mahamay nefa izy ny kely antsy. Oh Saidy. Mampalahelo za anao zandriko. Tegna mampalahelo za anao. Anao karaha mba olo nianatra zandry. Mba ngabo amy fahaizana. Anao edy nivolagna président amboara raha nivolagninao raha tsy vitanao taminay tagny. Anao io fonare izy nivolagna hoe ho ataoko conseiller technique Saidy. Ndrenao nitsinjaka aby tagnabo tary. Ni warawara aby anao. Niany anao Saidy vao tonga zegny hoe kely antsy ndraiky Mahamay fanojo anao roe sangagna amizay. Anao neny tegna kely antsy aminany io zandry. Fa tsy izy. Anao fa naefa izy Mahamay. Izy Setoany. Izy Masontoko. Anao mbola. Oh zandry. Saidy. Saidy Sita. Zimbaka ataotsika agnaranao. Oh Saidy Sita. Misy manafy zay boka amin'ny Majunga agny. Agnarany Salim Sita mipetraka laboratoire ao. Fa anao ndraiky Saidy Sita. Nindreo Majunga Salim Sita. Fa nitsika Diego Saidy Sita. Anao ndeha ataon'olo ino fivolagnana azy nomegna par micro. Anao fa Bonsoir à tous à la Réunion. Anareo ne izy kely antsy zandry fa anao ny Mahamay. Donc anao kaza miatsiny izy. Izy sagnagna fa anao gogo. Président, karaty ho anao teo. Saidy, za teto fa maro amindreo député ndraiky ro nisolelaka izy minono aby reo nivolaniko.
andra ny Rajoely milefa anareo tsisy andesiny ndray araiky azovy aminareo zao nandesiny izy nilefa anareo jiaby zao amizay vo ny ST interdit sortie de territoire miamby enquête matiky aminareo niananao zandriko vo natsapa fa izalahy igny ane kely antsiradrano Rajoely igny mo andry nirina varanareo razanan'olo igny kely altsy zandry nadignanao fa anao ne miaraka velogno amin'ny ambany tanàna eto anao miaraka velogno amin'ny ambany ravinahitra anao miaraka velogno amin'ny riavanao ary namanao mikura naregny seteny présidence bon ke apetrako aminao fagnontaniagna roa igny zandriko tiako valinao zoko be hoe nagnino anao nagneky tsy nivolagna tamin'ny nominationao par micro fa anao niorakoraka de anao ravoravo tant dedans Saïd Chita. Bonsoir mon frère. Ok, voanomboka koa za io en plus zandriko anao koa mangoigny aza misarombaka mihina anao koa mangoigny aza magnary hany fangoignananao ni nagnarianao ry namanao tiako no mamaly za zandrilahy Saïd Chita tsy haiko anao io naralainy Salim Chita fa anao tokony mandeha mitsakaraka mazenga aminy agny hoe azovy ma Salim Chita zegny na rory amizay magnano fatidra araiky Saïd Chita araiky Salim Chita bon miambigny réponse-nao za aminy midika amy faharoe tsika babe Masimbavy Marie Michel ndraiky i Bilahara Rina Rakotomanga misy tany zay baka farafara Majunga olo me Majunga me place siognany ranomasiny ndraiky ranomamy raha io Majunga tany masiny misy place zay kaendroy Ambatmalama basi za mizaha laharanao Rina Rakotomanga karaha lahara vatiny amy tany masina Majunga kaendroy Ambatmalama nin'olo lahara mba farafaratsiny yo mba 15 na 10 cm fa ninao ne laharanao tegna Ambatmalama ny Majunga Rina Rakotomanga normal amizay anao foire anao ko foire Rina Rakotomanga ndre psychologue fa tsy matahanao karaha zegny koa Masimbavy Marie Michel psychologue fa tsy matahanareo ka ino raha ataonareo mitety lalabe mitety radio mitety télévision magnano karaha azovy zalahy raiky police nafaka tandafy igny Patrick Rajoel nandeha nitety radio jiaby ndraiky télévision jiaby tany Europe taty mbola tsy narisy ke anareo zao za mivolagna Rina Rakotomanga mpivavanao tamy TV plus tiako valinao za Rakotomanga Rina anao ndraiky koa tsy mahavaly za aminakano Jolambavy fa tiako anao mamaly za valia za nga tamy TV plus anao nagnano fandaharagna nomaly hoe fa atsara nareo io fagnamboamboaragna fagnanaovagna sesisy la Rina Rakotomanga tiako valianao volagna anakaty za tsy agnambaranao raha maro parce que za nagnambaranao za managna dossier-nao pire plus que dossier-nao matetiky volagnany honorable fidèle Razanampiranao amy miara-manonja fa za misy dossier-nao hitanao échantillon fo vidéo-nao nagnano affaire maloto tapary fagnondragnanao entana na ino anao tsy masaky mamaly ziny valia za
azo atao MP valia karaha tokony volagna anao amy vahoaka rentany rendaniko ty namono Eramady anao namono Madagascar Airlines anao PC ata PCD ino raha rende volaniko aminao ambariko anao valiako volagna anao nanondro karaha ty ndraiky nagnano karaha ty basy anao tondroeko anao Rina Rakotomanga vato malama Bilara ty aboa dossier anao koa manana azave dossier anao koa manana tsendriky maty agnatin'ny fonaka ary tsy omaiky agnaty fonaka indrindra fa zay vahoaka malagasy amy mahanadainy zao nagnanaovanareo nabaviko nini Donia Virginie agnarany ambaraza volagna aminaka nino défaut nataony anabaviko nagnanaovanareo izy arrestation nanamboaranareo izy nataonareo karaha lelony tsaiky izy tamy prison boaka ampidirigna l'hôpital prison mba ambaraza koa ny Rina Rakotomanga anao koa tsy mamaly zegny anao besta antsoroko ambaraza ino ratsy nataony anabaviko ta Madagasikara ino ratsy nataony anabaviko tamin'ny Tambarobe nandeha nanamboaranareo izy tamy prison ndraiky izy nivonenareo tsary nisy fitondragna ta Madagasikara namon'olo amy prison koa tsy fitondranareo TGV valia za anao koa viavy ankity fa anao koa tsy viavy dikan'izay aminao aminaka anao jolambavy tseniky nefa volaniko matetiky aminareo TGV affaire anabaviko igny za naday neto itsy nagnondragna repirenena itsy nandafa tandrazana itsy nandrava fanagnam-bahoaka itsy nandafa tan'olo nagnino izy nandeha samborinareo ataonareo lelony tsaiky prison l'hôpital prison libéré prison l'hôpital ke amin'ny havany mpiaramonigny aminazy amy mahazanaka zafiny Ambaribe zay mianakavy tsisy valeur zegny avanegny fa anao niany me volo-tratra laharanao fa tsisy fagnevo io anao mitety radio mitety lalabe mehe miaro egninao mehe miaro TGV Rina Rakotomanga aminao fagnontania valia zamy zegny anao koa viavy mary nanamboaranareo zokla rôle mille mersa naboaka ny zandrilahy honorable fidèle feony Rakotomanga ravavinao lanto adignanao ravavinao lanto Rakotomanga nagnano affairany palissandre amin'ny alalan'ny taratasy A4 en titre ny Assemblée nationale adignanao Rina Rakotomanga affaire maloto nataonao tamin'ny Airmady nataonao tamin'ny Madagascar Airlines namono anareo Airmady Madagascar Airlines vavanao fodia ahognatraka ho zay amin'ny agny koa misy olo tokony samborigny anao voalohany tokony samborigny ro tsy vitan'ireo midelira ro vavy io araiky nina jamala tsy masaka araiky nina jamala tsy matoe foare amizay valia za raha jiaby zegny anao koa masaky mamaly mbola rajona rija berija azao vilotsy ny samborinareo ny vola ndraiky nazo ny aretigny igny malama tamy prison normaly aminao zegny azao vilotsy ny samborinareo ta Madagasikara ziska vahoaka 3 amy 3 tapitisina fodinareo vava niananareo tatra anao magnasary mitety radio mitety lalabe
Ory avamanana, dadilainao ory avamanana. Rina Rakotila manga ty, pilahara ty ambato malamany mazonga ty. Aza badoinao gasy manafo. Fanono foary. Za fa ela ny volagna teto amin'ny vahoaka. Ty fitondrany Rajoelina ty, fitondrany Keliantsy, tsy razanan'olo anareo zalahy. Nareo tsy razanan'olo. Azao velo tsy sambosamborinareo rango Diego jusqu'à Toliara tamatavy mazingany gadrigadrenareo. Tsy tribunal ataonareo, tsy preuve aboakanareo, niany anao magnasa wa fagnontaniagna anakafaroe, valia za. Rina Rakotomanga. Nataonao ia ordinateur jiaby raha masinao taia voloa. Io ma ordinateur amin'ny babanao sa ny mamanao, sa ny dadilainao sa ny dadinao. Nataonao ia 4x4 ino Prado nalenao. Ambaranao tsy hitany vahoaka mazy. Me volo-tratra anao magnangy baka tsisy volo-tratra. Setoany fo magnangy misy somotro ndraiky tratra volony zegny. Karanao baka setoany. Magnano bivava, zay, katsatra nareo, mifagnanaovagna accusation. Lerinareo nagnano accusation vahoaka tagnatin'ny 16 ans. Azovy nanambotra anareo. Azovy ny volagna anareo. Ambara eto, azovy ny volagna anareo. Tsy nimboanareo ny volagna vahoaka, tsy nimboanareo ny taky vahoaka. Zay ny volagna gadrenareo. Zay ny magnano publication ny gadrenareo. Niananao tatra. Ndraiky Masimbavy Michel Marie, anareo magnano mitety zao tontolo zao hoe voa. Iareta karaha nataone vahoaka malagasy niatry 16 ans raha nataonareo zay. Matatesa valikitsaka. Valy fontriky fontraka. Nde zay ne tsenky nanambotra anareo. Zay tsenky nipopoko anareo. Fa anareo fa mifody masitay. Asa mavozy baka. Zay koa nitety tsy navozy. Zay tsisy olo navozy ane. Pourquoi zay tsy nitety radio, tsy nitety télévision, wala tsy nitety Europe, Amerika, Asie, Australie, hoe zo. Nanginy fo zay nzaranao ataonareo. Adignanao raha nataonao isaka volonnaire Madagascar ta Paris. 53 kilos, 60 kilos, entagna alefanao, que de 23 kilos présentés en balance. Ne prends pas les gens comme des cons. Publication naboakako igny, échantillon. Za magnambaranao koa vidéo nataonao ta Paris. Tamin'ny andrany Hermady, namonao Hermady anagnako. Ary boakako tsy kelikely ahaizanao hoe azovy zokibe. Tiako valianao question nakajiaby igny. Normal aminao, olombelo magnangy mananjanaka tokatrano velitegna karanao, nivonenareo tam prison 1855 taminay tam Pariobe. Nisy nivolagna anareo tamzy. Azovy taminareo ny vola. Ndray député ndraiky maire anay tam Pariobe tsisy nivola parce que complice jiaby anareo. Anareo ndraiky io Masimbavy Michel Marie io tokony anaovagna arrestation voalohany. Deja boka anareo fa misy ST. Zay boka mampignoignoigny ro io. Misy ST ro jiaby hoe tsy afaka miboaka territoire. Mignoignoigny amizay. Iareta, miambesa. Ho avy aminareo ny tsy mety. Zay tsy magnano karaha anareo mamono vahoaka. Zay tsy magnano karaha anareo mandefa colonel Tojo, tiako colonel Azov, tiako colonel Azov namono vahoaka. Zay tsenky namono vahoaka bien 1 mois plus 2 jours zay. Tsenky nisy vahoaka ny vonene. Mamalianao Rina Rakotomanga, Masimbavy Michel.
olo magnampy publication gadrenareo ataonareo fanjakagna matsiaro magnaboaka ro. Donc ekonao rina Rakotomanga Ambatomalahy ty vavanao fodia miambesa latoronao fa hoazy zay koa niambigny teto 16 ans zay niambigny teto zay nangigny fo nataonareo ino nataonareo aody benibe mangigny vahoaka 30 millions tam fotoagnandro jeudi 33 millions mangala onogno atsika vahoaka mba zahava baka atsika zo atsika tseniky tonga nafatra atsika tseniky hoe nidriky agnatin'ny fiadagnana filaminagna fa atsika nirespira atsika to amborodona ataona amijofo zegny ty volagna fa tsy masaky niandro ndrenareo mbola nisy chance nambelan'olo volagna ndrenareo mba nisy chance nambelan'olo mandeha am 13 mai fa teo nisy olo nambelanareo nandeha tam 13 mai za tsy ne 13 mai ny babanareo sa ny reninareo ao ny dadilanareo ny lovenareo tam dadinareo anao tseniky teraka rina Rakotomanga 13 mai io fa teo magnanova karaha vavinao Lanto Rakotomanga député ni arrondissement 2 Ambopo okanino matatesa doeky hoavy aminao tsy mety iny fivolagnanareo prison gagazo ho ampidiriny gagazo anao miaraka amin'io ministre ny fampianaragna taloha io Masimbavy Marie Michel io anao Firton ministre ny assemblée ny enseignement éducation ndre mba niady karaha mampampianatra tsy nataonao Masimbavy Marie Michel nataonareo velo-tegna fitondragna nataonareo velo-tegna famongoragna karena ny fitondragna io ma fitondragny Rajoelina sa io ny lovainy Rajoelina tamy reniny sa tamy babany nareo ma mihevitra nareo tsy ho tatry ny aloko anao karaha rina Rakotomanga ory avamana zanako any any andafy ny karama 3000 euros zanako anao karama 3000 euros anao mandeha mitety lalabe ny 13 mai za ty retirety volany retirety naka mampy zany Europe andafy eto za tsara hitanao nitety lalabe indraiky ta manifestation ta Bordeaux za nandeha parce que za zanaka Bordeaux za be tombo ta Bordeaux teto fa za tsy magnano karaha anao zanako miasa mikarama plus ke zanaka anao zegny ndafy eto tsy henao mba io boka fa tsy magaga izy boka ambarako anareo zegny mbo avy amza resaka tragno mety Antananarivo io ambarako anareo ino antony fa za mbola mango reto koetrany TGV reto koetra roeny TGV reto tsisy tany lifasagna boka ro io ambadiky sagnondra boka ro io magnanova karaha namanareo TGV mangigny ao io miambigny fitsaragna fa tsy anao mino karaha radio Mozambique fitandrignasan'ny dadilako taloha parazita eraka Madagasikara io dadilako taloha boka mitandrigna radio ela pondina omby misy anteny hely mitady poste Mozambique radio Mozambique nataony agnarany mbola hely karaha igny ro raha vavy io zay mijery anareo ndre hoandry Analakely amy 13 mai io tsisy miala eto miambigny dada miambigny azo ve Rajoelina miambesa io Ambatobe voka zay miasa lo aminareo na iambigny io na ipetraka io zaranay ara Analakely mba misy ampiambigny ry colonel Tojo fa tsy miambigny Analakely ndao miasa Analakely
parce que io lakorony babanareo ndraiky reninareo 13 mai anareo re miravavy tseny kiteraka zay ty fanontolona tio tamy 13 mai io tsao tsy hainareo raha jiaby zegny adignanao fandravanareo TGV miaraka Ravatomanga tany Tambarobe oma misy tany babanareo sa misy tany reninareo fandafosanareo tany masigny jiaby ny babanareo sa ny reninareo nareo miravavy io volaniko zay Masimbavy Michel ty ary Masimbavy Marie Michel anao tsy senatra anao mitondra agnarana n'olo masigny ary Marie boko mbola misy Michel ko setoany eh ben oui ro jiaby tamy gouvernement Rajoelina tagnatin'ny 16 ans que de faux diplômes nivanga diplôme jiaby même io gouverneur ane diana io nino diplôme nanagnany tasiano nde volagna tsy hely sady magneky rehefa ho avy ny dadilahinao nde anao misitriky non mais mandreraka ro mandreraka miala tsiny fa tegna mandreraka nareo mivoleza mitety lalabe ambarazanaka anao ny fasany 1000 € izy koa izy mikarama 3000 € fa tsy mandeha mitety lalabe mandeha mankarontsagna olo amy lalabe ry ratsy raha mahazatra ratsy velotegna anao roe feky baka ben oui tasianao zao misitriky tsy masaky miboaka olo za Madagasikara za isitriky tanindrazananaka tanànanaka kelera koa magnamy raha tsy manjary nataony baka karaha zegny Rina Rakotomanga ndo mitania Augustin Andriamananoro mikarama ohatriny loatra ro na izy na vadiny eto boka nareo mbo volagna koa anao ne malahelo amle tranonao ataony za tsy malahelo koa tragno nambelany babako ndraiky reniko za mahampy za tsy mandray tany koa Madagasikara surtout amin'ny Diego ndraiky amin'ny Bariobe babako niasa mamako niasa nagnambela fanagnana lovane zay tsy mandray tany zay tsy mitsiditry volam-bahoaka ndraiky fanagnam-pirenena oh 5 taona nena nangana ane mivady ty tragno ty 15 ans anao mikarama ohatriny loatra Augustin Andriamananoro minisy atao agnaran-draha natsangagnanao io tsy mifanangananao io tsy jireko parce que za tsy andova io ala zavoko tanànako tsy andova io boko nakafa nozoniko amy razagna ndraiky tany tsisy andrany ko taranaka nakandeha nambady taranaka ny TGV Orange Mapara tiako papara tiako salopara jamais de la vie ndre za fa loso ampasagna agny fa fotaka ndraiky vato tsy mety zanaka anaka taranaka anakake ndeha nambady taranaka ny TGV ndeha nambady Mosantoko ampiditry mamay tsy possible o tanaka donc kangasisana nambora miandesa hoavy torinareo tsy araikiaraiky zahavanareo jiaby zo tsisy natatrarana valeur amy fanagnam-bahoaka io reo magnasara zany tsisy raha tsy nataoko Augustin Andriamananoro adignanao nataonao alabato nataonao tamy filatsanao député adignanao nataonao niananao magnano lamba malandina tapy nasia mot javel ndraiky bleka hoe aza madio anareo tsy aby 16 ans tamy fitondrandro Rajoelina malo Pierre agnaby atoko agnarana anao ino raha tsy niraviany Ravatomanga amin'ny Ambarobe ino raha tsy nalafony Rajoelina Ravatomanga Leongy Tambarobe miaraka amindro OMC foagna tsisy jeko karaha nareo io amin'ny Ambarobe io mbo avy amindro boka zapaka raha zozo foagna igny nde nagnambanimbany anareo jiaby ke niananareo tatra boko nareo nilifasany miareta
ho avinareo. Aboko izy koa izy lehilahy hoe izy mambahoaka sy efa mody izy, sy efa mody baka izy koa izy marina. Izy sady tsy nandeha en France, tsy nandeha Suisse izy io midoko a Dubai io. Normal izy midoko ao parce que aregnany malagasy, fanagnany malagasy na lavony amin'ny Qatar. Nampamirapiratra. Volamena mirantigna Qatar ao, volamena Madagascar. Baobab mirantigna a Qatar ao, a Dubai ao, baobab ny Madagascar. Vola maloto ahodikodignanareo Dubai ao, volan'ny Madagascar. Aboko nagnasa asokafana mivoly manara-penitra miala ny Dubai miditra taminareo. Heureusement tamin'ny anosy be tagny tsy nibiano kelera koa ozoniko ary mbola tsy fako tany, tsy mety TGV ndeha mpiadana zay Ambanibe fa olo hafa. Adignanao Auguste Andriamananoro, volagna nataonareo ndraiky tahina tamin'ny émission iny Dondesa miaraka tamin'ny Zandry Laralako Baba tamin'izy mbola niasa tamin'ny Air France. Menasy an'igny volagna nataonao io Auguste Andriamananoro ndraiky sénateur tahina. Ny volovolosinareo Zandry la Baba ndraiky nadosonareo tamin'ny asa. Manjary raha nataonao igny Auguste Andriamananoro, valia koa zangy aho. Manjary raha nataonareo igny. Donc matsintsina nareo TGV ho avy aminareo Kibay, mapara tsy haiko salopara, tsy haiko orange, tsy haiko mandarine, tsy haiko mangisay, tsy haiko papay. Zany efa mivolagna. Za tsy manogno andra. Karaha Ranabavy ndraiky Ralahy Patrick Colonel. Ranabavy Fanirsoa nandeha ta Madagasikara. Za fantanana ao foregninareo zao be koa io hoe ho avy za amin'ny angady sy miaro miaraka amin'ny dosinareo jiaby. Nareo mbary be volaniko zegny, nareo amin'ny OMC ao mipognosanareo fa za ho avy. Tosefo valizy araiky. Amiteako anareo karaha nataonareo namodiky tanàna anakay. Nakatsisa miabla, ireo mahavako. Justement, za mitodika aminao mon colonel Michael, monsieur le premier ministre, ampodiana amin'ny vahoaka tany trano fanagnam-bahoaka jiaby ny Ravendo eraka ny Madagasikara, indrindra tamin'ny Ambanibe. Za tsy diady aminareo. So nareo mihevitra zany de kaiky nareo ondro tombokondro samy mahay. Norengo samby nagnano. Fa naka kokoa miasa. Fanagnam-bahoaka ampidiana amin'ny vahoaka. Tanin'ny vahoaka ampidiana amin'ny vahoaka. Trangon'ny vahoaka ny ravanareo ampidiana amin'ny vahoaka. Mbo avy Ambanibe boka za. Ke zegny raha mbarako anareo. Vavanareo fodia. Ngatika amindragnahary baka tsy haiko na fa mipetraka gouvernement na tsy za tsy mitendra journaly. Donc mety amare inchallah. Sikorany. Ivadika Ambanibe. Misy olo magnadokodolo aminay ao. Ireo ny zanaka miamby nke vahoaka tondro dokitra. Indra misy. Me volotratra koa baka ro aminay ao Ambanibe. Za tsy contre anareo magnamia. Fa question petrako aminareo nagnamia. Aboko anareo nahazo mba magnontania koa tegna. Io ne problème tsika Ambanibe. Ravoravo amiandreo poison, ravoravo. Or tsy hainareo fa poison na amiandreo nareo.
za tsy mivolagna ratsy ny magnamia fa mandineny mangala. Ino fanontania? Teto zany volagna taminareo hoe député Varatra any surtout diana Sambrano be mazava mizara vilainy ndraiky maire. Rano tsisy ro mizara vilainy. Tsy haiko nino raha ndikendro agnatin'ny vilainy ao. Androa olo jiaby agnatin'ny association menareo vilainy sa hamany andoky raha agnatiny. Rano tsisy. Ze Mbatsavavy io rangona Mbatsavavy na Mbatsavavy tsary neheny jala. Fa rangona nagnanaovanareo io l'usine Massantoko io. Magnano mise en bouteille d'eau io, croisement io. Mijaly rano vahoaka. Zao avy. Zao avy. Za tsy androdaka. Pourquoi za tsy andravazo? Fa amia rano vahoaka ny Mbatsavavy. Ze tsalineny tsara. Ranony Mbatsavavy io tsy Jirama mitatagna izy, fa ze etompy. Okazaveko aminareo. Okazaveko aminareo. Sisy raha manjary nataonareo. Ny raha misy. Ivolagna za. Association maromaro misy amin'ny Ambarobe. Zay baka rango zay fahagolan-tany, zay Ambarobe memrehiny. Zay mifakatia. Fa rangony dirany reto setoany, 3 mousquetaires reto, potendreo complètement tanàna. Ay baka hitako misy publication zay nandeha hoe masakeo mivolagna eto, anareo mivolagna fa François Rousy Labanany nandafy tany, nandravagna tany, nangala tany Sirama. Oh zama. Ase voaboakany Rousy Labanany, taratasiny tany nagnanaovany tragno io, tany Sirama io. Saroanao nisy volagna nataony, tamreo nagnano inauguration, tsy haiko l'école, tsy haiko nino, Tambarobe farany nataony Rajoelina. Fa mangataka zay président, feo igny agny tsakareko zay manana feo Labanany igny, alifasa aminareo aminaka. Mba atao aingana ny fanaovana taratasiny tany eto Ambarobe, fotony izy mavozo. Tany mpanjakana io, tany nagnanaovan'ny espace-ny Labanany nany hoe. Alene zay koa avy io. Mipody amin'ny vahoaka io. Io koa ny tany mpanjakana, tany Siramany io hoe. Anareo boko mivolagna fa hoe Labanany tsy nagnano zay, Labanany. Stantsoroako jiaby. Labanany agnisan'ny nagnano, raha tsy nanjary tamin'ny eto Ambarobe. Tamin'ny anabavy tamin'ny prison, nitsangana Labanany, nivolagna Labanany, nialiabody, ny préfet, niala fahigna tamin'ny prison nabavy. Azovy tamindreo nivolagna. Atsika zany fagnabaribary. Kotsika zany fagnabary. Samby baccalauréat, samby nianatra, fa filière tsy miragna zany. Avy zavy non. Plan fanipetraka tamin'io, tany nagnanaovan'ny planazy tragnonany io. Io raha tokony alainao premier ministre, président Michael. Io espace Labanany io, fa io tsy tanany, boko io tsisy miagnarana anany. Zay baka mampilingilingy izy mila agnano taratasiny io, kelera koa. Tany mpanjakana io dika zay, tany bahoaka. Izy miala fo. Eto tsisy alahelo-kany. Za miady raha ny vahoaka. Surtout raha ko mikasika Ambarobe, tsy ambelako salama nareo zany. Mikasika Diego, mikasika Diana, tsy ambelako salama nareo zany. Miala. Simple, plus que bonjour, miala. Dino raha misy, mizara vilainy aty. Nataondreo tany fagnorenana mba, aino, angady baka amin'ny passeport antety jiaby eo, fandravandreo tany io.
fandribiribe tsy namboatra zay any tamiko zany loha mivadika amin'ny agnaran'olo hafa tany, mivadika amin'ny agnaran'olo hafa place, mivadika amin'ny agnaran n'importe quoi. Ne prend pas les gens comme des cons ou comme les canards boitiers, imbécile. Za tsy avolim-beninareo Ambaribe ndraiky Diego ndraiky Sandra. Zanaka tany telo za même Ambiribe mbola zanaka Ambiribe tany fiaviako Mataly zay tia hay. Nagnano maloto la banane Ambaribe, nagnano maloto loup-garou Ambaribe, nagnano maloto Angelo, nagnano maloto ali Mocassin laty Daoud. Ampatsarov koa ny matsanga eto ataoko henareo vahoaka talohany korontana io niboaka iny tsy agnaboany Bianco. Enquête nataonareo tamin'ny préfet Ambaribe nahitanareo fitina vola amana milliard. Ino amizay raha ataony Angelo tsy zembin-drazana ny Ambaribe tsy haiko tsy nagnino zaza tsisy ranodirany ateky ny amitsaiky igny anao tsy jery marigna anao Angelo zany e miandrina anao Angelo ndray firy taogno anao hitazoky be Angelo kizembin-drazana tsara ataonao miaro lalabe tomobily mandalo anao mitsaka ataovy karegny koa zoky be hitano ndray firy taogno za miambigna anao nitoisia araiky amy zanaka n'Ambaribe nareo fa tsy kafatokany. Tosia anao nagnano talagna anao olo antsiradrano kely antsy andehatraikinao fagnodikodigna-mbola tamin'ny préfecture any atao aza mitosy zanaka an'iny raha nohaninao ndraiky tsy koetrakoetranao nataonao secrétaire anao io aloha boka ako ny mary antety jiaby igny tsisy nalafinareo amy Ravatomanga anareo igny ataony Ravatomanga andevo le chien tient les os losana areo ny chien Ravatomanga fa tsy vahoaky. Oui, alfasa demandinao boko valio ratsiratsy koa baka réseau-tsika ty tsy haiko nino exactement fa misy problème niananareo ry sasany isika lundi mampanonga drapeau sous le drapeau amy devant la mairie boko magnasary mivona tsika io mila miaraka miasa rango zay anao tsy ne niaraka niasa tamy vahoaka alia boto niananao isika marandray magnasary kabary devant la mairie ny Ambaribe fa nalefako demandinao frère Angelo fa nagnano enquête ndraiky Bianco alia boto fa nikahigna Tananarivo natao enquête aboa verdict mampigadra roa mbola fitondrany TGV teo nereo natao enquête et pourquoi tsy aboakanareo verdict anareo mipaty ndraiky Bianco ro tela io tokony sambory Ambaribe araiky iny baka volagna anakato taloha teo hoe ny magnamia ratsy namezagna tsiny fa aza poisonigna vahoaka boko aza atao haliko ialofanareo ny vahoaka amy fitondragna madio navy zo ty iny raha misy nagnasary nanamia katikaty poli za tsisy raha namiako Ambaribe raha namiako Ambaribe fonaka tanananaka io tindroko fonaka amle vigno lonaka latsaka io tsy magnino fotony za mitia amy tanananaka tsary mitovy boko za tsy magnandokitsy mangery amy lopalopa ngia tany vilomako tsy angalarako la tsy aminoko tegna sa nagnamia katikaty non poison igny vahoakany Ambaribe parce que rosio mavozo za magnaposy justice za magnaposy zay ministre en justice ako ary tiako raha nabafany soa avy ministre en justice za mampitsinjaka anareo Ambaribe nabaviko imbo avy nandeha namiagna katikaty tianany vahoaka Ambaribe social on s'en fout
Nagnino rango zay anao teo tsy nagnamia zay katikaty ny sosialy. Fa niany anao me voly tratra miaraka andeha gnamia katikaty. Non, attends, oh, tu prends les gens comme des cons, la banane. 2 fois mandanao to, ni raha mba namianao vahoaka n'Ambaribe, tagnatin'ny 2 mandat nataonao to. Fa niany anao me voly tratra. Rony moaly baka namory olo, namory fikambanany la banane. Tampoko rony vory tamin'ny espace la banane to, même pas 20. Même pas 20. Rony vory tony moaly, même pas 20. Mangala ondrano François la banane. Indra novorianareo to ambarako vahoaka ho retandry an-danitra. Hoe tsika tsy mila mamaly olo, ambila forovolona atsika magnano asatsika fo, tsy mila tsika mamaly. Oui, zay tsara volivolagna raha tsy manjary nataonareo, fa fanjakagna havy mitsara anareo. Ke atsika raha io baka mekimeky andeha Antananarivo parce que session, oui, session nareo amin'ny parlementaire, boavy amin'ny parlementaire ao zabaka io. Tsy azoko mihitsy raha ty frère fa karaha tsy tafidiky réseau tsy haiko na karakory koa. Nomaly nagnano fivoriagna pokopoko. Non, attends. Za placenao za megnatra la banane. Anao ndray agnano eau de javel, ndray agnano blé, ndray agnano nino. Maloto anao amin'ny Ambaribe io. Anareo telo io, za fa ela mivola aminareo zalahy. Tsara zalahy fa ignane. Tsara miantitry fa ratsy mihela. Oreniko zay Ambaribe tio, pe asonana. Ndao nareo mody Antananavy anao. Tanareo za mipetraka Antananavy koa eto. Za calme. Ara-dalàna fiaignanakay io. T'inquiète frère, ndesiko laboly. Ambilafo rô, ndesiko laboly frère. Mety noagny izy tsy mbo andro rabe io donc. Andesiko laboly fa agnatin'ny cerveau nizoko be raha ndikoragnisiko eto. Donc, anareo telo faefatra anareo contribution directe. Tanky rô io mbo io, Ambaribe io saobaoba. Karaha nataondreo zara vilagny ary, zara vilagny aty, zara vilagny amina association. Mbo avy ary za Andrisova. Vilagny tsy endokisina ino, tsy ataony ino. Natao ambany agny, ambany fanidriagna na ambany trano. Tsy ranoky aminany ke, ndre rano tsisy. Fa firy fanjava alia body logaro. Efa tsy ela tsony atsika zao ahazo rano madio. Aia rano madio io ne? Efa magnamboatra restaurant. Magnamboatra nino? Magnamboatra tabeso ny dadilahinareo sa magnamboatra nino? Mandroboka donc zegny ny raha ataonareo. Nirobatinareo fiavagnana nisy tamin'ny eto Ambaribe. Raha tsy ary nisy tamin'ny eto Ambaribe, nataonareo hevitry nampisy, nampandoto tanànanay Ambaribe. Aieky, teraka tombo lo teto Ambaribe za tsendriky naregnike hoe vakifasina Ambaribe koatsy taminareo. Dikan'izegny mbola mitohy fangalaranareo organ'olo. Anareo zao fa tsy mangalatra tsaiky fotony fa hain'olo. Varignanareo koa fasinan'olo. Raha tsara nisy tamin'ny eto vakifasina zegny. Zao misy. Anomboko izy baka rony. Agny koa zao tsy korindreo koa organ'olo agny. Oui. Sinjaka ritme makadansinareo fa hene. Anareo mbola magnano plak zay aty fa mariny. Misy baka volaniko zay. Nagnano vorovoro ny moaly. Iny fivolagna razagna atsika taloha, vorovorony amboa zegny. Nagnano vorovorony amboa ny moaly. Tsisy raha tapaka, tsisy raha nefa,
fangoroko master avant jeboka vorovorony fandoaka nagnano vorovorony amboa magnano lamba malandy sasana nasiagna eau de javel nasiagna blé natapy nefa mbola maloto kely era koa nareo matombo zoky be tsy maintsy mitsangana miaro vahoaka ny afara zoky be tsy maintsy hitsangana miaro vahoaka malagasy en tant que zao citoyen malagasy zay tsy falinako mamalia zany miandro anareo mamaly oh atsika kaza mamaly olo atsika magnano asatsika soa fotony chefinareo migadra Maurice fatavakara Maurice aminay eto mba izy en prison agny agnano anareo madiodio bravo ny atahorako aminazy zao maromaro gadra izy atao Mauricien ndraiky tsy atahorako feky fangatako aminazy mba ho maromaro gadranany a Maurice zio koa ny magnamia tsy alako nakapody koa zaveko anao nagnamia tsy alako fa question amizay apetrako aminao labanany valia za ary valia vahoaka nambaro be ha nagnamia 4-4 atao asa sosialy ny vahoaka andeha hagnano karaha député ny ambanja mizara télévision ndraiky courant tsisy mizara canal 7 azovy agnefa canal 7 gratuit mazo tegna magnabady mikolo anareo nagnamia 4-4 zegny izy ke atsika koa mba magnontany ry avako be nagnino ma tsy nahaza 20 ans détaillé tao hoe 4-4 io amin'ny agnaran'ny fulany na agnaran'ny sosialin'ny fulany nagnamia tsara o za fa tsika mangala mba mandiny akoho zava polisy zava gendarme amitsika io ndrenao fo mikaiky polisy na gendarme amitsika io ro koa tsy ampy effectif raha mbarandronao tsisy gazoaly tomobile nefa ndraiky lerandreo irenireny alignandra matsagnandra marandray n'importe quelle heure iraindra vatomanga iraindra joely andrava tanin'olo ary agnano borne tanin'olo ary akatikatiny gendarme akatikatiny polisy misy gazoaly misy effectif fa nao vahoaka mikaiky tendrodinao maiky sasavody amy ranomasiny zay agny ndraiky mavoa ndraiky tsy voa zegny raha tombo anao zio nagnamia 4 député 4 député azovy magnefa entretien nany azovy agnefa gazoaly nany azovy chauffeur ifenareo io sa chauffeur varimasika koa zay boka mahazatra anareo question jiaby zay ne poseko azovy agnefa entretien nany azovy agnefa pièce nany agnano pneu nazy io agnano pneu ny pompier samby rano be mazava pompier tsisy pneu mbola miamby ny pneu baka andafy koa oh non ry avako aty magnino anareo magnano toetsainy karaha io zany sa ndeha ataonareo karaha pompier tsika amin'ny lavoario amin'ny commune Ambaribe pompier koa tsy maty tsisy rano aba fa zegny baka zegny raha mariny volagninao anazy andeha atao katikatiny corbiara tsy nagnafatin'olo nefa io tsy niombondreo zany ry vahoaka malagasy tsy niombondreo na bakagny ro jiaby alia bota mifatiny anabaviko baka Diego Njoutsankify nitsaka 45 minutes nava Ambaribe na bako ndraiky katikaty montroka andreo igny zay moa mijery katikaty ny raha nisy nambaranay la famille zay tsy mila miala eto anao kory tsy miala na ndeha ndraiky katikatindreo agnano cinéma comme tu dis zandry zama ro magnano cinéma hamono motro io tsisy motro maty motro satrana ty ndray rava fa mirehetra ambanao ary retiko zazoko be mandrety retiko vo fa aza-padoegna vahoaka
za mangataka amy ranabavy fa nisoa koragnatsika jiaby taty nandesinao agny ranabavy ampiara lalàna enquête nataony Bianco tamin'ny Angelo aseva suivi enquête nataonareo tamin'ny Aliabody aseva suivi ampiara lalàna surtout tamin'ny Aliabody nagnaratsy fatota Sakatera igny tsy tokony nisy enquête igny tokony nalatsaka décision plaf miala mamera izy parce que raha tsy fatao nataony TGV zao ka tsy fitondrana hoavy boka io amizay antony izy magnano salut drapeau marandraigny mahasary me mikoragna me volagna jabora vavanao tsy atao aminaka folo taogno managnamby an'iza mipetraka tamajunga ko misipa zay za voky alhamdulillah sokrana fa tsy zany de vokisanao zegny ary za tsy hagneko vahoaka andeha tonao zegny aleo Angelo la même chose misaoty fona roty Zokibe ko mbo dossier hoavy za miambigna zao ministre de justice avy andifasako dossier nareo pa aizanareo zokizoky za tsy nikatrambo vahoaka magnambara eto azao vahoaka nikatramboeko azao vahoaka misy trosa aminaka azao vahoaka nandeha nambanimbaniako tsedriky parce que za zanatao za maty lanjainy vahoaka za maty ambesan'ny vahoaka za maty malahelo vahoaka karaha nataony vahoaka tamin'ny anabaviko nyvonena tantara mitozy zegny ny ambarité andeha diegotsika maraparamakotsy zany hany gaga aminao zany lasideny tsy haiko ino vraiment agnatin'ny lohanao fa za aloha Zokibe tsy avo ambanimbaninao cité boko tiako avanareo amy cité koragna ty niany tsy anao ny alako zandry lahy fa le toetsainao tsy mamango aminaka zandry cité anao nagnano fandehanagna tsaiky nandeha nianatra Canada nianatra États-Unis tsy haiko nianatra tsy haiko nianatra c'est bien tanao za tsy mivolagna zegny parce que tsara igny fa ny ratsy ataonao na ino rakofinao kaza rakofiny adisoa rakotro ho hita boky ho hita pirenena zandry cité fa ela zana mamba raha ataonao tsy mety tsaroanao na misy dossier-nao naboakako indresy teto tsy anao namaly fa Eliane Bezaza ambaranao ma zay ndraiky anabaviko Eliane Bezaza ampedivinao ke iady za tsy miady amin'ny anabaviko tsotsy anao misy fiavagnana iresina zay ndraiky Eliane Bezaza tsotsy hainao Eliane Bezaza igny misy fiavagnana iresina zay tsotsy hainao ndre fiavagnana politique tsy mampiavana fa tsy mampiady zay rehefa nitadiavinao napedivina zay za tsy voampiadinao amin'igny parce que haiko loatra izy nindra misy anao nivolagna fa za zegny hoe ny olympique za zegny hoe ny olympique za zegny hoe ny olympique aty an'Afrika aty amin'ny océan Indien petraka aminao fagnontaniana cité petraka aminao cité ny fagnontaniana valia nandeha eo volan'ny olympique piscine olympique ny Toliara ndraiky niany anareo ndraiky Toniky Roberto député ny Toliara mahitsy sakinao volagnina amin'ny fotoagna zao piscine olympique ny Toliara zanaka malagasy zany volagna zegny zanaka Toliara zanaka Madagasikara nandeha eo vahoaka ny Toliara anie tsy misary la piscine contraire ara plaza anisany farany tsara ary isehan'olo Toliara teo zany tsy zanaka Toliara fa zany hoe Toliara 4 fois nandehanako Toliara tsotsy hainao cité
4 fois io zany mbola mpianatra ny Tananarivo. Zanaka n'olobe paix à son âme nahitako Toliara io 4 fois. Misy place tsara Toliara io. Anao meraze anao zanaka Toliara. Ino magnarany place igny andrano tsara tseko andrano tsara tseko andrano madio. Enao place io place nisan'ny tsara Toliara. Izy koa fa andro fety feno olo mandeha amin'ny place io. Nindra nataony Tiniky Roberto io place io na lafilafinareo. Nataonareo propriété za tsy volagna agnatiny fa nataony Tiniky Roberto propriété privée place io na lafilafiny. Karaha nataony reto OMC aminay ato mandeha magnano propriété privée plage aminay io. Nareo misy jery. Anao karaha mandeha en Europe, anao karaha mandeha Canada, anao mandeha États-Unis, mandeha Maurice, mandeha Dubai, mandeha yes teny. Ndraiky tahiny misy place propriété privée. Putain! Baraza, aia ta misy place propriété privée. A Toliara place madio rano ozao tsy azony vahoaky isaigny. Vavanao mivody. Toniky Roberto tsy haiko Toniky tsy haiko ozao Roberto Toto nandafy place io. Ndreny io alafinareo ke andeha agnano piscine olympique. Ne prends pas comme les gens cons, s'il te plaît, s'il télé. Anao nagnano ohatrany satrana tamin'ny bazin'ny Toliara. Niananao tsy. Sy pozio anty maholo. Sakinao vola base Toliara zio. Fotony ino naboakanao na baribarinao fa anao olon-dra vatomanga. Mamalia anao zany. Droit de réponse anao. Fa ela za teto ny vola. Anareo firesakinao ao tsisy masaky mivolagna ra vatomanga. Fa rajoela ataonareo kokofa. Parce que anareo commandindra vatomanga. Izy boka volaniko zay zany amin'ny anosy be ao. Parti nandalagna andilagna nanjary propriété privée tsy azonay vahoaka antera. Za midriky. Boko za mitondra vahoaka midriky io. Boa io zay mivolagna hoe fa plage ninazy. Za vahoaka Nambarobe mivolagna aminareo. Za ho avy atsika mandeha plage io. Aboko io gnanaovantsika fety arrivé-na ka. Za mampizary hoe propriété privée. Mitadilandreo ma io samy babandreo samy renindreo. Place madio rano. A Toliara volaniko aminareo. Za ty Batary 2 fois sur 4 nandehanako a Toliara. Za seko madio rano io. Akoatrany an-daboly. Olo Toliara mahay place madio rano zay. Place tsara. Non. Navadiky chiffre. Na miagna olo. Na lafindry Toto. Toniky Roberto. Est-ce que anao ndraiky nivolagna sy teny? Est-ce que anao ndraiky niady raha zay en tant que anao député ny Toliara? En plus, c'était un vice-président de l'Assemblée. Akoatran'izay, firy manafeko Toliara. Zanaon-tany. Akoatra ny fandifasana mpianatra mandeha l'extérieur mba ino raha namboariny cité ta Toliara. Volagndreo naoda igny tsisy lagna azy Toliara toy. Minafinafiky. Zay namboariny vahoaka Toliara za zay nanontaniako. Laha magnotany ty cité koa naoda minafinafiky igny. Ino irany Bacom igny naoda Tsakatoto ro taminaka. Vahoaka ny Toliara zay nanontaniako jiaby. Mahampropolo tsotra hainao sika. Nivolagnanao hoe naoda Tsakatoto. Ialako aminao zandrilahy. Ialako aminao zandrilahy. Zay efa ela teto volanao sy teny. Tandrema anao zalahy fa zay tsy mitsitsy mivola ma.
ndao manontany anao tompony koa fa matra ndao mijotso toliara baka anao zio mizaha anao karakôry agnanaovany vahoaka ny toliarany fa firy fanjava anao zay tsy nandeha toliara kabarony benetsy est-ce que anao nandeha ta toliara ny anty kabarony basy toliara est-ce que anao mivolana non sipozy ho antimahory oh za zegny hoeny olympique za zegny hoeny judo de l'Afrique na iny tsy sakinao volagny toto presque volan'ny piscine koa fa taminareo ta toliara to piscine olympique soi-disant anao ne tompona ndraiky ny olympique pourquoi tsy sakinao mitaky zo pourquoi tsy sakinao mitaky zo taminanao 7e vice-président ny assemblée mbo idirako maha président anao baka za tsary nalegnanao frère fa raha ataonao koa tsy manjary volaniko za mivolagna za ty tsara mivolagna olo magnara manjary tanao la banany izy koa sy magnara manjary haky ho an'ny vahoaka nambarobe za tsy mivolagna izy même aliabody même angelo fa koa nagnano fagnambaniagna vahoaka nambarobe ho aniko jusqu'à mitaolany karaha zegny samby rano ankarabe agnivo rano jusqu'à dirgo ho aniko koa fa magnara tsy manjary politique tsy siavana za mitodika aminao zandry lasiteny aza bato egny angiava oaka valako zegny afakandro kristian koa no olony mazenga fa komasy disaky zay olony mazenga fa komasy leo izy ialako tsiny aminao valako afakandro kristian fa ela za valy afakandro kristian volanao o vale tandrema zalahy non no loso za va amizay boka 5% ny vahoaka mangazenga azy eo mankasitra ny volagna anao za teto valako afakandro kristian tandrema anao ndraiky sitreny non mbola nandeha voilà izy akeo izy tsy mikoafy za tsy nikovolagna raha maro anao vala tsy avagna ho zay varatra no mitenenao ndao taova statistikenao mazengabaka ko mbo miragna taloha ny raha nagaga za aminao ne zandry lasiteny anao tamorondava donc zy ndraiky anao nitorindro io anao navita posy ny tariko tandro filamina de nagnino leran'ny toliarany grève to anao tsy nitsanga nagnino leran'ny vahoakan'ny grève ta toliara anao tsy miposy mpitandro filamina fa anao nangidzay tantaninarivo tao apetraka aminao fa mitanegna zandry lasity nambelanao niady areky vahoaka nefa nanao député ny toliara 7e vice-président asi kely tsy to karaha io vahoaka tsy arakaraka fititeza-paritsy nino agnarana nataonao igny avatory volagna nataonareo tam'izy niany vahoaka ny toliara niany vahoaka malagasy tsy nitodianao foiky parce que sosingay mibaribary io ne tsy mila preuve fietsika ataonareo ndraiky cadence rythme ataonareo ne afaezan'olo hoe misy raha tsy mazava oe zay baka mavoa izy koa izy fa volagninao mirambana manana preuve anao za tsy mila preuve fa fietsika ataonao mampitaregny vahoaka preuve naka mampitomagny vahoaka preuve naka koa zay tadiavinao donc mamalia vahoaka anao olika anao ndeha maly za aza avy amin'ny vahoaka ny toliara ino antony anao tsy mijoso toliara raha jiaby natriky tamy toliara na ino anao tsy mijoso ta toliara
fanao nagnano grève t'Antananarivo aboko grève agnatin'ny 4x4 agnabony moto c'est pas un grève ça mon frère citez-les ça c'est qu'on appelle grève de manifestation du salon agnaty 4x4 agnabony moto mandiana vity anao navita nagnanjay ta Morondava tseto ta eny anao nagnaposy mpitamby filamina pourquoi tsy nataonao pourquoi parce que antony anjaranao mandinika izy za mitodika aminao Sandry Lasité ne fait pas mal aux gens araiky zay anao niany baka hoaniko tsara Sandry Lasité za nahita publicationao hoe isokatra ary hosokafana aingana ny tiako za namaky zigny za nanontany vahoaka sasasasany atsy o hevitrinareo amin'ny raha volagn'ny Cité mikasitry raha volagn'ny vahoaka mbariko anao valiko Cité le aia moa ny important mba zavy aminaka koa Sandry Lasité ny orinasa mpanjakana zay nivonenindro zay nipiretindro sa le orinasa privé jikony privé même izy mampiasa olo maro même izy mihodigny araka Madagasikara c'est pas important que société mpanjakana za tsy mivolagna tsy manjary ty koa azavadiky anao zay baka savogny vava fa anao agnano ty koa aloha ataovatseky le société mpanjakana ataovatseky le mpanjakana ambariko anao ino important amin'ny avaratsy ny fo tsy ny fagnabiafanao ty koa ny important amin'ny vahoaka fa ny raha important amin'ny vahoaka tokony nataonareo ameko ohatra Soalala nataonareo ino l'usine araiky a Soalala hainao raha zay iny tokony nataonareo alohan'ny Tiko Sekreny amin'ny Diego iny important amin'ny avaratra ny Diego parce que Sekreny io estomane ton quoi ton 100% vahoaka ny Diego vilominy Sekreny satria hainao Cité niany Sekreny paka am'izany sur 4 les 4 Sekreny za apodiko sao koa fa maranao Cité tsy le Tiko nde biafinao marefaka mare andeha koragnesinao milapampanjakana ny assemblée fa les sociétés mbahoaka les sociétés mpanjakana iny tokony important mampiasa olo maro les sociétés mpanjakana ny vonendreto TGV reto firy aminareo Tiliaragny Tamatavy Majunga Diego Sava jiaby région Sofia regny tokony raha volagninareo biafiny malaky arahagna maso malaky mba hipotiana ny vahoaka amin'ny fiaignana mahafinaritra fa tsy mahasoanareo ambariko anao problème zay tanao Sekreny côte en Afrique Océan Indien tsisy réparation navale natanjaka nandilitra Sekreny nde izy mbola nandesiny vazaha DCAN jusaky izy nivadiky Sekreny nandesiny gasy maro DG ny fandimby teo
ko tognoniko anao raikaraiky ro jiaby mifandimby teo ahaizanao fa za zanaka ny tarimigna tamy DCA eny, za zanaka ny tarimigna tamy secret eko tsy karaha io secret impiry ny taregny ny volagna rango ampiasa ny secret ndraiky navy retraité ny secret ndraiky navy vaky amanjanaka ny secret nasianareo fitondragna mpagnano politique blé ndraiky javel ro tao sisy raha nataona. Heureusement izy novolagniny madamo iny, heureusement zokila Jean-Luc Javojara mba nagnamero raha isaka fendane fa anareo fanjakana anareo mpagnano politique nino raha nataonareo amy secret parce que Ravatomanga micommandé nohony anareo olony Ravatomanga tsy sakinareo ndray mikoragna A ndray point I le secret olona petraka andro io ne tsy olo mahay resaka commerce ny navaly taia nahaizana be tsy ako azo avitsay resaka commerce navaly ndray sambo zay tsy hainy nandeha natao DG ny secret maty secret izy rango izy tsy posiposy ndraiky izy toragna ndraiky izy tsisy oxygène raha raiky ambarako anao zany la cité ino aveko mivola aminao hoe tokony ho secret io ny zavanareo voalohany hitanao secret io atsika baka marigny hoe réparation navale trompenao secret io ko raha namboariny zo tamy province ny Diego surtout amin'ny Diana ameko ohatra anao DCAN mbola izy vazaha fa tsy lavitry moment izy vadiky secret hitanao pont sambrano io pont sambrano io ambanja io secret nanamboatra firy taona jusqu'à io pont io mbola io asa mateza donc secret pas uniquement réparation navale mais c'est un réparation navale construction zegny natao secret tamin'ny vaty io pont sambrano io j'assure et 100% garantie avako eto izy koa secret io olona hainy tondra izy ne hainy tatagna izy fa elany vitany pont mavaly fa ataonareo arabika mitotro velo tegna secret amy foto ankakole sako magnano pariazy nga koa secret mbola izy secret mikiky fa elany vitany pont mavaly ary tsaratsara n'izy atondro zo natao secret izy io volaniko pont sambrano io secret DCA eny taloha nagnano izy nefa ny antety nefa n'izy misaotra hoe secret réparation navale resaka andranomasy resaka sambo izy nagnamboatra ameko ohatra faro hoe koa nareo hitanareo gymnase ny Diego io gymnase ny io tout ce qui est ferraille jiaby agnatiny io varavaragna jiaby amy gymnase hitanareo niany io secret nagnamboatra jusqu'à garde du corps agnatin'ny gymnase io amy tribune les deux faces secret nagnamboatra sersone agnatiny zo secret nagnamboatra ameko ohatra koa anao hitanao sersone Ambaribe amy gymnase ny eo io ndraiky garde du corps amy gymnase ny Ambaribe eo secret nagnano izy ndraiky io comment on dit ça charpente en ferraille Ambaribe io secret nagnano izy fa za tsy contre anao nde gnano vavanao hoe atiko poussenareo non diso anao sy teny fa nagnam-panjakagna fa nagnam-bahoaka zegny ny tokony nataonareo voalohany ary zegny ny takiny vahoaka naviany grève ny 25 septembre hoe vahoaka zahava fa tsy ho tokana
qui connaît nous le temps quand miala tsy aminao zandriko sy teny mba dinia eritreretra firy milliers de milliers olona ampiasainy secret fa angala taogno araiky taogno aroe reo tsy mahazo karama anao zanaka mpiasany secret zay anao vadiny mpiasany secret zay taloha mbarako anao sy teny anao mandeha bazary anao karaha mandeha soirée fa zio ndeha mpiasany secret tsy masaky mandeha bazary parce que tsisy pesosy fotony iny le mpitantana tsy mahay namono zo io directeur secret io tokony adosina roa io ameza technicien mahay mitondra io zako io tsy faoka piasa tsy mahazo karama matériel tsisy karama DG mana million tsara tapaka nefa ny karamany madiniky tapana hitanareo logika zay hitanareo normal zay za zanaka secret blanco mo mbola taranaka nambelany DCA eny teo eko mitantara zanaka mpiasany secret jiaby 95-99% fa tsisy nandeha l'école parce que tsisy fola agny fagny écolazy agny fagny l'école zegny ny important fa tsy société mitokagna privé ary za tsy contre fa ataovatsempony ny fanjakana tsy hoe ka ianao zanaka raha valy manana an-trano na hoe anareo taranaka ny ravatomanga de hoe apody atsangana ty koa de secret tsy asianareo blé na eau de javel non tsy marigna amizoko be frère diova secret adosoa fahatelo ambarako anao sy de ataova amizay olona manao manodidigny eo tanao secret no tsy pièce tsy voamboatra ny secret taloha parce que toute catégorie tout magnamboatra pièce ny ananasika anao zio mandeha tsy anao nandeha Jirama eta Diego to misy pièce karaha zegny atera amy secret 24 heures fo fa vita ro eny Jirama magnotany olo Diego nareo koa fa matra zaza moteran'ny fivondronana zay boka bakinay taloha tambary be pièce ty alefa Diego alefa amy secret 24 heures pa vita fa mipetaka fa loso même fresina regny bakinay to taloha boka agnarany araiky Joseph Tsara Fagnahy niasanali araiky fresina amin'ny fivondrona bokoa araiky fivondrona izy jiaby rebaka ino amizay raha misy amy secret monopoliseny ravatomanga normal anareo tsy masaky mivolana tsy masaky miditra amy secret de banjenareo io DG bado con io magnapotiky secret baka privatisenareo zao tsy keny avahoaka an'ity monsieur le maire an'tyko zokla Jean-Luc mialatsiny aminao zokla tsisy privatisation atao amy secret mipetraka ho an'ny vahoaka ny Diego mipetraka ho an'ny faritany Diego secret fa tsy privé ialako tsiny amaragnako anao zandry la tsaroanao taminareo tamin'ny assemblée nareo volagna za magnadigna tantara ndray tantara tamy 1900-1800 fo mbola raiko mémoire za misy za tsy miaigna agnaty laoko za tsy miaigna agnaty ala karaha éléphant fa koa mémoire anao tsaroanao raha nataonareo tamin'ny assemblée tao sy teny tamy raharahany madamo Christine Razanamaso tamin'ny izy nampiasaindreo tamy maha présidente ny assemblée nationale izy mandrapisen'ny vote taminareo tao ny raha nisy ambarabaka asa famarana ino raha nisy hoe
agnatin'ny lalàna amin'ny Assemblée nationale, izy koa fa navy raharahan'ny maman Christine Razanamasoa nadosindreo izy. Ny raha nisy hoe zegny bebe taogno na hoe zegny misoja be na zokolona no mipetraka amin'ny place maha président ny Assemblée nationale nitsika Madagasikara. Pourquoi anao nandeha eo? Fotony ino? Mbara zay koa nazava aminay koa ny dikany. Pourquoi tsy soja be misy ao napetraka eo? Pourquoi tsy soja be na ray aman-dreny agnatin'ny Assemblée ao? Ho ne misy zokinao lavitra, ho misy ray aman-dreny plus kanao io. Pourquoi le lalàna tsy apetraka anareo? Anareo zao ne mbola magnano ny ataony taloha, mandika lalàna mandika lalàna anareo, ravagna Assemblée, point barre, samy miala anareo mpambameky bomosa. Sano ino fasandreo soja be io? Za sûr à 100%. Député Nicolas baka Atsimo igny mbola zokinao lavitra igny, na ino tsy nataonareo président eo? Exemple amiako zegny, haiko izy tsy mila place io, fa naka exemple ny tegna izy aza magnano ny nataony taloha nareo zany. Raha nataongo taloha fa komaly be ny adivatsika iny izy ataonareo ny Assemblée io. Tokony ray aman-dreny président ny Assemblée, fa zay kaza ribribeny. Io raha angatako aminao, monsieur le président Michael, monsieur le premier ministre, ravagna io Assemblée io. Droit ny premier ministre zegny ary droit ny président. Et surtout, mbara nareo dalàna koa volagna zegny taloha, fa ela zany volagna andaminareo ty, tsy marigny zalahy io hoe nampilingilingy izy ho président de l'Assemblée non miaty. Oh, réveillez-vous! Na ino lalàna dikavinareo? Nefa nareo tetiny vona, fitondrany TGV mandika lalàna, fitondrany TGV manitsakitsaka lalam-pandrena. Nefa nareo zio nanano. Asa to adina to. Aza badoigna amin'ny vahoaka zay raha mbara tetika. Aza badoinareo. Anareo zay ne magnara nataonareo taloha. Nataony taloha fo zao ataonareo. Ary mila ngano zao nareo amin'io gouvernement mila hitsangana io. Monsieur le premier ministre, c'est le président Michael, anao zao mbola favorable amin'ny vahoaka Malagasy, monsieur le président. Aza atao président ny azahoanao tsiny amin'ny vahoaka ny mariny 2 ans ou 3 ans anao tsinjova le vahoaka miaraka. Six députés nanao anareo Kapisary, 6 députés miaraka taminareo tamin'ny Kapisary, fa vahoaka. 6 Menagigo miaraka taminareo Kapisary tamin'ny terrain front. 6 sojaben'ny politique ny Madagasikara tany, fa ny vahoaka sy ny tanora namana. Oakareta opoko miala tsiny monsieur le président, aza atao fagnadisovana fanantenana ny vahoaka. Fa tsy reto Menagigo tananaka ny tsy maty Voalavagigo handiteraka tarondro maty Kibo reto andeha ataonareo fa malaky mivadiky vahoaka monsieur le président. Ro vahoaka 33 millions ro zao président, je te jure, misanao qu'anglais, anao mbelany miasa, anao toagnany amin'ny asa ataonao, ny tsara ho ataonao, fa zao izy monsieur le président, okany Menagigo sy ny tsy maty Voalavankibo reto tsy andeha ngano tarondro maty ankibo, andeha motiky ndray koa ny raha nataony vahoaka, indrindra raha nataony chef.
mialatsiny président zay toro anao zay miaro anao miaraka aminao fa atao fagnadisorana fagnantenana amin'ny vahoaka. Monsieur le premier ministre, mandraky ty miany vahoaka mbola tsy mazava fovinao fa ataova raha itiavan'ny vahoaka anao. Monsieur le premier ministre, vahoaka tsy mila eky ny mena gigo ny taranaka tsy maty valavon-kibo andeha ataonareo agnatin'ny maro manam-pahaizana nagname ohatra zany Moaly non fako Moaly karaha ataony ministèren'ny mino volan Zandrilahy rahalahy Brice le ministre 12 heures de temps iny tokony mendrika ho ministèren'ny mino iny ary apitra io izy farafaratsiny. Monsieur le premier ministre, Brice ataonareo secrétaire d'État ny ministre ny mino. Sosokevitra meko donc anjaratsika mandinika ny vahoaka zany volagna sy teny tsy hoe tsy fitiavako anao fa aza ribribegna Zandrilahy ny vahoaka aza atao lelamamy ny vahoaka. Olombelogno anao, olombelogno vahoaka reo, olombelogno za zokinao magnanitra anao amin'ny raha tsy manjary nandalovanao tsy mbola andeha ataonao koa nataony taloha zay boka nataonareo firesaky tsy manjary TGV makaty makaroa anareo tsara mivolagna ravaka fotony ino azavy aminakah koa ino antony tsy volagnanareo Rafatimanga mialatsiny aminao Zandrilahy sy teny mbarany marigny aboa la vérité ino tsy volagnanareo Rafatimanga koa nareo madio marigny hoe firesaky ino. Normal anenao sy teny ny volagniny Kalanganga mitemissioniavanareo tsy olo baka timotimo agny ty andrebirebatsika toy magnangy zalahy magnabaribary anao koa tsy ampela zao agnabaribary sotobe koa raha mitemissioniavanareo fa tsy olo baka timotimo agny ty commande atoy tonga vasaina avao iha raha lako sy teny zao za tsy maboaka dossiernao maro volaniko fa za fa frère tahianareo ndraiky frère taloha lomnoa aianareo io volaniko aminao hoe dossier eko za na zany ka mibarobe taranaka ny avaratra na tamatavy na fianaratsao na toliary azahoako enseignement net et clair tsisy hononono naka volaniko kofa nagnaratsy nanjary vahoaka io tsy maintsy ho an'izy precisy comme tao ke eto ampodiko volananakafa arova secret ampodiana milaza ny secret atsiragnana tsy alany fakitsy zegny slogan miafa atsiragnana mila vola atsiragnana fa tsy ry albatoro tsy ako cobra tsy ako azo sambo mandeha vola tsy adoso directeur maro technicien naval miasa sud-marine Toulon miasa Toulon mavita mitondra secret plus net et clair maro ingénieur gasy sud-marine Toulon maro ingénieur gasy amin'ny marine naval Toulon mavita mitondra secret mavita matafiboaka secret fa tsy olo bado karaha tsay reto riboka mira rajoilo koa fagnarana nandeha tsay na tsay azoby izy na tsay koa fa mitsaitsay azangalana ro taranaka fa mazantoko nagnino tsy sakinareo amin'ny assemblée ao mampitsahatra fitrandragna fasimenty mbola mitohy
ampasindavana nosy valy ndraiky voemary atsara stompe afodia zegny any asanareo député magnano lalàgna zegny aboa lalàgna ataova tekre tsy azo trandrahagna tsony mandrak'izay doriameny tekre aboakanareo mikasiky fasimentiny Madagasikara ravagny edy ro ziny jiaby mitandrika fasimenty rony nareo parce que Ravatomanga le roi dans le pays des aveugles les rois sont bords non tsy marigny amin'ny zoky be tsy marigny aminaka frère zegny lalàgna tokony ataonareo karaha nataondreo tamin'ny Ramanantsoa article ordonnance navadiky décret 73 15 73 14 73 15 igny anie mame atsika tsy avitatsika magnano décentralisation ndraiky magnano fédéraliste io adosoa zigny azo ravagny zigny mba hipitrany budget provincial faritany mizakategna ny eto anisy magnino ny any tsy vitanareo magnampodisa ampodiana ampamatsy ampamboly lavany resaka lavany adosoa Tananarivo agny io salon de lavany io afindra aminay Sambava agny Antignana agny mbola gejeny Ravatomanga anie lavany ny letchi ny poivre ny produit locaux jiaby ravagna io fa tsisy Ravatomanga zegny izy zao io fa ravaka gagazo ravagagazo Maurice agny mialatsiny de raha jiaby zegny ny volaniko niany za tsisy alahelo aminao sy teny tsokotanao azoky be igny misy alahelo non fa le fagnanaovanareo politiky tsisy andrany manjary ary tsy anjary ko karaha io fo ravagna assemblée nationale ravagna institut ravagna constitution atsika kazakadalen'olo zegny hoe constitution atsika koa miala amin'io non constitution coloniale io tanky io tsy ravagninareo atsika mbola mihodigny tany maiky fo fa raha olo mamonotrembo nagnino pays jiaby nagnova constitution miala amy constitution coloniale mandroso ke atsika hiala amy constitution coloniale tsika tsy androso tsika mbo nagnino tsy zagnahary nangera tapondroatsika fa tsika ny tsisy jery tsy razagna ny mamindroboka atsika fa tsika ny foagna tsy mahay mianatra ratsy zao tsy magneky zao tontolo zao amy zanaka amy fahaizany zanaka azovy pourquoi tsika karaha io mivoleza tsika ndraiky reto sojabe ndraiky reto goaikantiky dinosaure ary indrindra ireto mena gibony politiky reto rofona motiky namono raha jiaby ta Madagasikara tsy possible nandehanany Côte d'Ivoire sy raha nangatahiny Maurice ao tsy niaccepte ny Maurice ohatsy eniky izy ao izy miala ao izy Madagasikara eto izy midriky ary prison natsanganandreo io ao jiaby ampidiritsika ao de zegny izy riavako aby tenina tsipigna ambavany mandiniky mangala ondratsika le mambo izy iny tsy mipoasy za tsy mialatsika aminao sy teny fa raha mbarikoanao fona en tant que za zokinao fanaovanareo politiky tsy manjary io mivoleza iala fa za ribiribe gn'azambaniagna ny vahoaka raha mbahoaka tsenika atao valoha zay nen'olo privé zegny raha nitadiavy vahoaka tamin'ny
misokatra ny hafa ny enquête zay efa nataony Bianco ndraiky Paty mikasiky ny tsy matao tody tato amin'ny firenena anjarana roa avy io manolozy iny fa azo atao dossier classe. Tsy afapako fa tsisy place zany ry ino tribunal manara-penitro ro mianakavy ampidiry io ry sareraka riny fa tokony miboaka ry azao vivadiny 4 heures plus iny fa tokony miboaka riny gadra politique jiaby ane regny fa tokony miboaka ro amizay mpidiritsika ry vato malama rina Rakotomanga riny miditra eo ry lanto Rakotomanga riny ampidira ao ry ty Masimbavy Michel reto ampidira ao regny député maire jiaby nagnano magoy jiaby eraky ny Madagasikara re ampidira amin'ny ino prisony manara-penitra andreo io fanjakagna Matriako amy tsara ro tsy araikaraiky nataondreo tamitsika zay zegny izy riavako aby fa bebe ny koragnesiny teto zay fa nakampodiko hoe mitodika aminao za zandry lasiteny sahava sika ampidiana secret maro jeune mavita mampitsangana sika asa ataonao karaha io tanàna firy vola pititsy zoitsy tsy vitantsitsy ro tsy menaky iny Odima alesika mariny nanjary magasin karany io tsara traminy karany italien nagnano Odima oditry malagasy nanjary stockny matériaux de construction karany magasin de stockage zao ciment ferraille tsy haiko nino ampidiana amin'ny Madagasikara ampidiana amin'ny fanjakana gasy ny Odima segny raha tokony divanareo